pakoon. Niin siis. Märkiga kalaa tabasid mulle esittämise järjekorras. Varbola kipper. Varbola tule palun lavale. Varbola kipper. Urmas Vilevil Pärnumaalt. Varbola Järvamaalt. Järvamaa mees. Urmas Vilevil Pärnumaalt. Tule lavale, tule aga lavale. Ja Peks Viikman Tallinnast. Üks mees on... See on võitjale. Urmas ja Meelis. Meelis tuleb. Ja Urmas on ka tulemas. Kalakesed on siin, märgikesed on küljes. Kõik kolm märki ei andnud rohkem iseenesest kui 1000 krooni. No 1000 krooni sõidutud tasakena on, eks ole. Enam vähem, eks ole. Ma ei tea, kui palju keegi kulutas. Pigem vähem kui enam, eks ole. Nii.